Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha cio maw? Tuini 2024 October ni 8 tlawngkai ni khat ni kan thuthan ding pawl. An khuapi Western Command hmunpi ihsi peng 9 hlami Metawng Strategy Camp le a kiangkap camp zaten AA in an la fel ih Rakhine ram ih SAC camp zate la thei dingin an nawr peh vivo. Kankaw Khalaya 50 Battalion ihsin Pinlebu ah raldo bawm dingih an thlahmi Major Phiu Kuku U telin ralkap 10 pawl do awknak ih an thih thu lang lo dingin SAC in thu an thup. SAC in thlakhat sungah vanzam in voi 350 an kahnak ah mipi 217 hnakih mal lo an thi. Ukraine ih drone tuahnak program hrangah Netherlands in US dollar million 440 a bawm ding, ti thuthang pawl kan phuang ding. An khuapi Western Command hmunpi ihsi peng 9 hlami Meza Strategy Camp le a kiangkap camp zaten AA in an la fel ih Rakhine ram ih SAC camp zaten la thei dingin an nor peh vivo. Rakhine ramkulh An peng Western Command hmunpi thawi peng 9 zikte a hlami Metawng Strategy Camp le a kiangkap ih camp zaten an lak fel thu AA cun official thusuah an tuah. Mizan sun October ni 7 simlam nazi 3 le minit 50 ah An peng sungih SAC camp tanglaimi lakih pakhat a simi Metawng Strategy Camp le a kiangkap ih SAC camp zaten AA cun an la fel thluh thei. Metawng Strategy Camp hi SAC ih Western Command Headquarter ihsin a ding zerzer ih tah in peng 8 le farlawng 4 tluk ih hla a um. Tuih AA ih an lakmi Metawng Strategy Hill ah hin Sagaing ramkulh Kali, Mawlai, Humalin ih hrambun Sakakha Tasei kuthnuai battalion a simi Khamaya 362, Khamaya 365, Khamaya 369 battalion, An, Napakha headquarter ih kuthnuai battalion hrekkhat le Sakakha 5 ih kuthnuai Khamaya 346, 344, 342 battalion ti pawl komkhawm pawl an tel thluh ih An khuapi Western Command Headquarter kiangkap ih cangvaitu pawl an si. Metawng Strategy Hill laknak ah hin SAC ih ralthuam le ralkap hmanmi thilri ziangmawzat an lonsak thei thu Khit Thit Media cun a tarlang. AA in Metawng Strategy Hills le a kiangkap Battalion Hill pawl an kulhhremnak hi a rei nawn thlang ih An myone Chauh Zakuai khua kiangah September ni 26 zing ihsin hmaton in an kap aw thok a si. Cutin Metawng Strategy Hill ih battalion pakhat hnu pakhat an la vivo. Arakan ram sungih a tanglaimi SAC battalion pawl le hmun poimawh zaten hrelh lo ih khorhfai thluh kan zuam rero, tiah AA cun thu an than. Maungdaw, Ceintali le An hmun pawl ah do awknak kan fehpi rero lai ih Maungdaw khua do awknak sungih lak ding a tangsun lai a simi Nakhakha 5 camp khal a rei hlanah kan la fel thei ko ding, tiah an sim. Tawngkoh Sakakha 5 ih kuthnuai ih battalion pawl a simi Khamaya 346, Khamaya 544 le camp dang pawl khal kulhhrem in a bu ih luak fel thluh thei dingah hehheng thlak in hma an lak lai thu AA cun thu an suah. Gangaw Khalaya 50 battalion ihsin Pinlebu ah raldo bawm dingih an thlahmi Major Phiu Kuku U telin ralkap 10 pawl do awknak ih an thih thu darh lo dingin SAC in thu an thup. Gangaw Khalaya 50 Tayin ihsin Sagaing ramṭhen Minbu ih raldo bawm dingin an thlahmi Second in Command, 2IC rank Major Phiu Kuku U telin ralkap 10 pawl do awknak ih an thih bet thu cu tualsung thuthang hram Yaw Alin Dan ih Kuba tawng in Yangon Khit Thit Media ah a sim. September ni 22 ni ah khan Gangaw ih hrambun Khalaya 50 battalion ih SAC ralkap pawl cu Pinlebu khuapi lamah helicopter pahnih in an thiar ih September ni 27 ni ah khan Major Khan Min Ku telin SAC ralkap panga an thi. September ni 29 ni ah Major Phiu Kuku U a thi sal tiah theih a si. An thih thu hi a putdarh pang ding ti phangin Chief Strategist cun thuthang a hup. Major Khan Min Ku a thih lai khalah khan hitin thuthang an hup bet thotho. Tuiṭum 2IC Buhmu Phiu Kuku U a thih thu khal September ni 29 ni ah khan thuthang cu kan thei zo nain tu lawngah kan nemhnget theimi a si. Buhmu Khan Min Ku a thih lai ah khan thuthang an hup an pheh ve nasa nain a falanu in Facebook ih a tar ihsin thufel kan thei fang. Cunu cu tu ahcun a Facebook profile a lock ih a FB account hmin khal a thleng daih. An battalion sungah mawhthluk awknak le zum awk lonak a leng nasa tiah thu kan thei. Phone hman khal nasa takin an kham aw, tiah Kuba Kaung cun a rel. Second in command rank Major Phiu Kuku U cu September ni 27 ni ah hriamhma a ngah ih tuamhlawm awknak ding sivai an neih lo ruangah ni 29 ni ah khan a thi. Gangaw hrambun Khalaya 50 ihsi Pinlebu khua raldo bawm ding ih ratu SAC ralkap thi zat hi mi 10 luan cu an si fel ih an hmin le rank cipciar cu theihfel a si hrih lo, tiah Yaw Alin Dan ih Kuba Kaung cun a simfiang. SAC in thlakhat sung vanzam ih voi 350 an kahnak ah mipi 217 hnak ih mal lo an thi. Shan ram saklam, Sagaing ramṭhen le Rakhine telin peng le ramṭhen dangdang ah 2024 September thla sung ih SAC in vanzam thawi voi 350 a kahnak ruangah mipi 217 hnak ih mal lo an thi a si, tiah Blood Money Campaign pawlkom ih data lakmi ihsin kan thei. Vanzam ihsi an kah natsat biknak Shan ram saklam ah hin voi 118, a sangtu a simi Sagaing ramṭhen ah voi 61, Rakhine ram ah voi 59 rori vanzam in an kap ti a si. Blood Money Campaign pawlkom ih data ahcun mithi zat hi mi 217 an si ih hriamhma ngahtu hi mi 317 an kim. Hi mithi lakah nauhak 15, nunau 48 an tel ti a si. SAC in vanzam ihsi a kahnak ruangih milai cennak inn siatzat hi 303 a si ih tlawng inn paruk le biaknak lam inn 16 telin dawr le sumtuahnak inn tam zet an siatral tiah an tarlang. Cuhleiah Tanintharyi ramṭhen le Pekhu ramṭhen khalah SAC in drone in voi 31 bom an thlaknak ruangah nauhak pakhat le minu pakhat telin tualsung mipi 23 an thi ih mi 37 in hriamhma an ngah a si. Hi data sungih mipum le cazin hi Blood Money Campaign ih data lakmi vial a si ih a tak ram ih tualsung dinhmun ah theihhrelhmi le kim lo a um thei tiah an tarlang tel fawn. Ukraine ih drone tuahnak program hrang Netherlands in US dollar million 440 sumhram phum ding. Netherlands ram kilhimnak lam tlangbawi Reuben Brekelmans cun Ukraine ram sungih sanman drone tuahsuahnak hrangah Euro million 400 hu, US dollar million 440 rori sumhram kan phum ding ih, hmaithla sungah F-16 raldo vanzam tam zet khal kan kuat bet fawn ding, tiah October ni 6 ni ih a khual va tlawnnak ah a rel a si. Drone tuah program hi leiral ih hman ding santhar thiamnak khaisannak hrangah a si ih, Ukraine ih serthiamnak le Dutch miphun pawl ih theihfimnak kan komkhawm ding a si, tiah a rel. Drone tuah an hlawhtlin ahcun bomnak sumpai tam sin kan pe ding, tiah kilhimnak lam tlangbawi cun a sim bet fawn. Russia in Ukraine ram a nor thawk ihsin Netherlands hin Ukraine bomnak Euro billion 10 a rak tiam ih, tu tiangah billion 4 a hmang zo. Tubai ih Russia in bom a thlak pekmi Kyiv khuapi a va tlawn hnu ihsin Dutch tlangbawi hin Russia ih ralrelnak target pawl va do hi an khuapi kilhim dan umsun cu a si, tiah a rel suak tulto. Ukraine in Russia ram sungih an hmuitinmi pawl va do theinak dingah nitlaknak ram si awkhawm pawl ih ralthuam hmansian dingin le tlunvan ihsi an rak kahnak rak kham thei dingin santhar thiamnak thilri pawl thawi bawm dingah ṭanpi a rak dil rero dah. Russia in Ukraine ram a nor thawk hi 2021 kum a si ih, Kawlram ah SAC in thuneihnak hranhram ih an rak lak kum ciah kha a si ve. Asia Pacific thubuai thawn ziangmawzat a pehpar aw veve ko ding ih, Ukraine hi NATO member ih a luh tum ruangah a si deuh bik ding. EU le NATO hupphurh ruangah Russia in kutthlak hmaisat a cuh lawlaw si in a lang ih, khursung suak duhhelh le hamṭam cuh ih cuh duhnak khal a tel thei men. Leitlun ram le ram thubuai ih hrawl aw dah keel lo, Netherlands ram rori hman tuiṭum cu langhngan in a kut a thawh luai lo thlang cu a si. Kan thuthang a cemnet tiang in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Thuthang thar thawn kan rak kir lohli ding. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.